2024 at the Parliament building at 3 o'clock in the afternoon. Nkhani imene yango tipeza kumene kuno ku kanema wa Times madzulo ano kuchokera ku office ya President and Cabinet asainira chikalata chimenechi ndi Michael Zamba akunena kuti a President Chakwera asankha Dr. Michael Biswick USI kukhala Vice President wa dziko lino. Ndipo ntchito imeneyi ayamba with immediate effect kuti yamba usiku omwe uno 8 koloko ino, ndipo ausi akalumbiritsidwa mawa lino ku Parliament building ku nyumba ya malamulo nthawi ya 3 koloko masana. So some breaking news to discuss this. We have a great panel this evening. Wanda Msisha, the station manager TV, Wayana Chunga, the station manager radio. Ndiambe ndinu Bambo Msisha, your thoughts on this breaking news at this hour? Siningane kuti ndadabwa kweni chifukwa chokuti titadziwa zokuti malamulo amanena kuti vice president akwena atasankhidwe msanga panali mayina amene anthu ena amatchula komanso dzina la Michael USI limakhala ngati lili patsogolo. So mwina first reaction yanga Brian sindinadabwe kuti a president asankha Michael USI kuti ndiye akhale vice president wa dziko lino ku masiku amene asalawa kufikira chisankho cha 2025. Wayana Chunga? Wina amanduza kuti kodi mangoti a Michael USI nde usuja nthawi zino mayaka nde pamenepa kuti awasankha sopano kuti iwo ndi wachiwiri wansogoleri wa dziko lino. Nimafuna ndinene mawawa kunena kuti I don't think it was easy for the president to choose vice president ameneyi. Koma kwambiri tiona kuti mwina kunali kophekerako kutenga munthu wa ku UTM than kutenga munthu wa ku Malawi Congress Party. Kapena kumtenga munthu wina mwina wochokera kwina. So the chances were very high kuti achoka ku UTM. Chifakumbukirani kuti zipani ziwiri zili pa mgwirizano. On top of that, malamulo amene amayendesera chipani cha UTM are very specific about nkhani ya ascension to power. Wina akakhala kunena kuti wamalira kapena akudwala kusangathe kugwira ntchito kapena wachoka, amanena kuti wachiwiri wake ndi amene ayenera kutenga udindo. So kugwisa ntchito malamulo a UTM ndi kuti Michael USI amayenera ndithu kuti alowe malo mwa malemu achilima. And by virtue of that, mathandeza kuti implicitly a president amayenera kusankha msogoleri wa chipani chimenechi cha UTM based on constitution yawo. Koma ndinenenso ndithu kunena kuti manong'onong'o ndi adamveka kwambiri. And zoyankhula zinali zambiri. Nkhulupirira kuti ena metaneneramu ena BP chifukwa kuti anakonzekera ndithu kunena kuti ifeso tizichedwa vice president. Auri mpaka nimoneka kula suit. Osati. Obempera ndi kuti udali kugwada maondo amalidime okhulupirira zitsamba ndi kuti nawo sanali so kuti zimafika pamene uzitsamba lesa makani zimama khulupirira prophet amangoti I can see some abilities. So you said kuti si tunapite patali kweni ndi mmene maganizira. Mena ayankhulira achunga Brian kuona ndi mene inakhalira period imetadusa icha komanso pofuna mwina anthu amakamba za mgwirizano mene mwina sutuluka bwino clearly kuti dali kugwirizana zotani komano chimene timadziwa chinali chokuti adagwirizana kuti temu yoyambirirayi ndi kuti president akhala wa MCP wotsatira akhala UTM. Now Michael USI anali vice president UTM ndiziti kapena ndi vice president UTM. Okay, so unati uyang'ani munjira ina iliyonse ngati amayenera kuti atenge ku UTM, I think ndi kuti priority ebe mabwera kwa iwowa kuti I think awa abwerebe amalizise zimene period imene inatsala kuti malemu aja akanatha kupitiriza. So yes, panali malingaliro osiyana and aliyesa mapereka zifukwa zosiyana. Chifukwa chani mutenge uyu, chifukwa chani mutenge uyu. Anthu ambiri akumayang'ana beyond 2025 kuti munthu amene angakuthandizeni kuti mwina chisankho muzapambane ndi zotani. Komano kusankha mwa USI kwa ineyo chimene ndaona kuti ndikulemekeza mwina kumene achokera ndi vice president athu amene atisiya aja
kuti apitirize ndi wa UTM kuti temu yoyamba zana kuti okay titaluza vice president amene adali pa mpando tidatengabe munthu wa ku UTM kumaliza nayo temu komanso ukaona Michael Usi ni munthu ophunzira bwino you know ali ndi zowayenereza you know yes ndale zomwina atukirako kumene komano you can see kuti asintha maunduna kawiri adabwera ngati nduna ya tourism kenaka nkuzakhala nduna ya za chilengedwe ndi za nyama pano ndi awa afika pa udindo wa vice president anthu mwina amangwaziwa kwambiri mwina mbali ya seweroyi koma akachoka kumaseweroku is a serious guy okuti ungamamva kulankhula umaona kuti munthu odakuzindikira akudziwa kuti kodi zinthu ziyankhula bwanji even akamapanga ndali zawo amapanga ndali zofuna kuonesa kuti mwina simakhala anthu okangana so if you ask me polemekeza mwina ndi ngozi inatigwerayi I think kusankha kwa Usi I don't think pala anthu ambiri mwina amene anganene zambiri so our president hasn't been far away from probably zimene anthu ambiri amaganizira. However, mafana ndichite note kunena kuti zakhala zikuoneka kuti ngakhale kuchipaniko aliko anthu ena amene sikuti ausiwa amaoneka kuti amaombera m'manja zimenezo UTM we don't want to ignore those sentiments alipo ena amene amataka aona ausi amaona ngati kuti ndithu mwina ni munthu onena kuti was not very supportive ndizifuka zawo zimene amachula but at the end of the day mukakangana mods amene okhala msogoleri ndi mmene zimakhalira so I don't think kunena kuti mungatchule munthu mu UTM kuti akhale msogoleri amene anthu ena sangathe kuyankhula wina aliyense kamutenga Kaliati kamutenga Kambala kamutenga Njawala kamutenga aliyense alipo anthu ena amene maybe they've got reservations but at the end of the day leadership imafunika unena kuti pamene wapasidwa mwayi ngati mmene apasidwa vice president Manganya osata Manganya kwa Michael Usi inu bajama kondo puluza china inu bajama kondo sayambe bene koma inu mafuna ndene kuti bayina mutichola wino mafuna ndene kuti Michael Usi ali ndi mwayi kuisa ntchito ndi ndomenewo kumanga chipani ndikuchipasa moto ndithu kapena athangopanga zowakomera iwo okha so ndi mwayi wamphamvu ndithu umene ali nawo. Do you think ndi imene akunenera Wayana kuti si onse amene amaona ngati kuti ausi ali nawo limodzi ku UTM akhoza he can win amene akhoza kukhala owinya kuti mena akunenera Wayana si onse Brian tisapite kutali sizingatheke even mutayangana chipani chilichonse mupezabe kuti anthu akuchipani chimodzi amakhala ndi zina zimene sagwirizana even if muyangane ku MCP muonako kuti anthu ena amene amakhulupirira kuti wina amene anakhala pena pake sakuyenera kukhala pamene pokwena pakhale uyoyo sizimalephera now ku UTM so zilipo zimenezo zimene anthu ena amaona ngati kuti ausi mwina sapanga kwambiri za UTM amapanga zawo you know sitinaona atavala makaka I remember the last interview panali zinthu zambiri zimene zinatuluka kuzera mu interview imeneyo komano mmene ausi angabwerere ngati bambo ngati tate chifukwa apa akavala sapato za achilima you know apita kukavala sapato zimene zijazi nde mmene azipangire zinthu zawo kuchoka pamene papa kupita chitsogolo ndi mmene zitaonesere kuti anthu amene mwina amakayikira kuti kodi uyuyu ndi mbale wathu kuti tayenda naye limodzi chifukwa kumbukirani kuti even kwasankha ausi kuti akhala vice president ngati running mate wa 2019 padaliso zinthu zina zimene zidabwerabwera anthu ena ankaganiza zinthu zina so for me apapa ausi ali ni mwayi okuti no abwerese anthu amene mitima yawo idakalibe yosweka kuti tibwere pamodzi nkuyenda chitsogolo ngati ziko iwo ngati vice president wa dziko komanso mwina vice president wa UTM as it is yes history yathu ya dziko sitidakhale bwino ndi ma vice president ndi sinkhaniso yobisa mukaniza kuti ausi achite bwanji kuti ndi a president Chakwera ayendere limodzi smoothly chifukwa history yathu ndithu sidakhale bwino pa nkhani ya ubale wa president ndi vice president kuyambira nthawi ya democracy Wayana ndinene zoona kunena kuti ntchito imene alowa ausi ndithu siyamasewera ndipo ntchito ilipo why
ndi nthawi imene anthu ena UTM akaona kuti ausiwa akugwirizana kwambiri ndi president anthu aziti betrayal. Okay. Iwe ndiye kuti ukupanga za chakwera, ukupanga za MCP. Sindwe watu. Mwaiona imene. But at the same time aina kupanga zonena kuti dziko liende. Aina kuya ntchito nda president. Now kuli mbali ina imene nawonso aina kuunikira kunena kuti kodi ndachokera kuti ndachokera ku UTM. Ndayenera kuonesesa kuti chipani chathu nachonso chikhale ndi mphamvu. So ndisayendeseso zinthu at the expense of the political survival of my party. And that delicate balance will call for a lot of wisdom from him. So in end kuona ngati kuti and mind you nthawi sikuti pali yambiri there isn't much time. And remember people are still grieving. So you also ngati ausi aina kupanga handle factor yonena kuti ali panthu ena amene akupanga grieve kwambiri amene mwina simunga auze so safuna so kumva zona ndi mwasankha vice president panopo. So ayenera kuti aonese nzeru ndi usogolere. Mafuna nene maomalizawa kunena kuti nthawi zina anthu amatha mwina kuphimbika nzeru zawo chifukwa chonena amakhala kuseri kwa msogolere. For example, iwo akhala under the shadow of Achilima. Now is an opportunity for him to be his own man. Ndi mwayi wawo so pano nena kuti aonese chimene ali. Ndimaona ngati kuti this is a golden opportunity for him. Quite a huge shoes to fill. Chifukwa munthu amene wachoka kumene pa Dr. Saulos Klaus Chilima tikualirabe mpaka pano. Sadali munthu wamasewera. Achite balance banji. Anga nsapato za Chilima zingakwanire kapena angovala zawo ausi ngati vice president. Ndizovuta kuti anthu asafaniziriretu ndi momwe mwina amene anali pa mpando umene wamachitira. Komano munthu kuti uyesere nthawi zambiri kupanga zinthu zimene si iweyo umalephera. So iwowo yes ali ndi sapato zokuti avale za Chilima koma kuyenera kukhala a Michael Usi oyamba osati a Saulos Chilima achiwiri. You know, he has to be the first Michael Usa, not the second Chilima. By trying to be like Menalima Lema Chilima, it might not work. Komano fuso lemuna fusa mkuti iwo apange chani. You know, Brian, sometimes it's not iweyo zimene okupanga. Komanso mwina usapange chani. Okay. You know, kapena anthu ena wapange chani. You know, kugwira ntchito malo kuti anthu ambiri amayang'anapo mmayenera kuti muzimvesesana kuti tizigwira bwanji ntchito ndicho linga chokuti musamapondane. Kuti muzikhala ngati kuti because anthu amene amayambanisa president ndi achiwiri awo nthawi zonse amafuna kuti akayambanisa a president ndi achiwiri awo iwo azilowa magaps mucha. Because the president ndi achiwiri wawo akamagwirizana iwo wamakhala kuti alibe chochita. So they are going to try hard kuti be aziyambana. So that akayambana mwina wina khoza kukhala nokuti zinthu zake zimene zikufuna azimuvera. So ausi akwenera asamalise, akwenera amvesese uje ni president yokuti amagwira bwanji ntchito. President iso akwenera mumvesese. Nene mapereka chisanzo cha iwe ndine. I always like giving that example. It's not just you understanding me. I must also understand you. That's right. So that tikamagwira ntchito we are not competing. That's right. We are complementing each other. Tikazafika kuti you and me we are competing kuti ndolo ndidani Brian we going to fall miserably. That's right. Koma tikaziwa kuti okay ichichi banda wa kupanga on my behalf with my blessing even insako kuona I must trust that decision. That's right. But kwakha kumbali ndizimva ma message amene ku mayankhulo atu kuti nditenga ichi awanda acha sachigwira bwino ndachigwira nalenso ndine munthu nimaamba kumva kupweteka kuti ndafuna kulanda chinthu naseka makutu. It is that relationship whether muli limozi or aliyese alikuwa ikakwaika aliyese kumankhulupirira nzake kuti nzangayo zimene mukunena sangapani. Chifukwa cha mmene tinamveseserana kuti iwe tikati iwe sogola ma interest amene kusogoza ndi andani. Ine ndikakhala uku ndikusogoza ma interest andani. Tonsefe tikusogoza ma interest a Malawi. Palibe wamkulu kuposa dziko lino. Dziko la Malawi ndi lalikulu tikutumikira Malawi pa chikhulupiriro chimene anatipasa a Malawi. Pomwepo nsapato za Chilima nzidali zazikulu ausi achite bwanji. Chifukwa munthu uja adali katswiri amasunga nthawi akati 8 o'clock ndi 8 o'clock. Akati tigwire ntchito amagwira ntchito. Ndege akadakhala atsogoleri ena mmene muchali bwezi muli achibale mwina 6-7 mundege mucha
tikwere nawo ndege ya chimwene ndikunama ngati asimunama but if you see anthu amene paja anchitoka okhaokha mukanakhala ine kuti mwanati ngache mwali anu akupereka chisanzo ndunama monga mobi wawo ndi bwana kalifu tikandege kapeseka tena asiphanga kwele kumwana uyo ndege tiyeni kumaliro kwa akasambala tikakwera ndege mpaka mabodyguard kuchito swapokha so I think that's a classic example, isn't it? Yes. No, it is. Achite bwanji. Ndimafuna nene kuti Mulungu pamene anatilenga ndithu aliyense with uniqueness. Aliyense anamulenga mnjira yonena kuti njabwino komanso yosiyana ndi nzake. Pali chinthu china yake chimene Abraham muli nacho chimene tonsefe tilibe. Chilipo chinthu china chimene wanda amatha chimene tonsefe olotita yese samotani we will never have it. Ndimuona ngati kuti vuto la malemuno timapanga mpikisano ndi anthu pa zinthu zonena kuti sizambali athu. That's right, yeah. Ndifanira nena kuti ausi atangokhala chimene Mulungu anawapasa because kwa ife amene mwina tacheza nawo takhala nawo mwina tawaona kugwira ntchito ndi munthu onena kuti mmene ananenera ndi ophunzira ni munthu onana akakhala awati ayankhule amayankhula zanzeru kwambiri moti iwo amene amangowadziwa ngati munthu wamajoko athaso mwina kudabwa koma akhala kumakambaso zinthu zina zonena kuti ineyo ndimafuna nditapanga isi koma ndimakanika for example koma unduna umene akhala kumakamba zonena kuti pala anthu ena amene amakhala ma stumbling block ku civil service ndimafuna ndithu kuti anthu amenewa ntakankhira uku kuti zinthu zitheke. Now you are the vice president. Ausi panopo ndina vice president mphamvu muli nazo panganizo kuti amalawi amve kukoma mwatumikire ziko lipite pasogolo. Ndimafuna ndachenjeza Ausi kunena kuti it's not necessarily kunena kuti apapa nde kuti akufuna atumikire achakwera okha ayi akutumikira Malawi because it's also very easy nanga sisana ime nawo pa ujene pa ballot so it's very easy kunena kuti bwana inetu vice president muna ndipasa ndi koma ndimafuna ndidziwe aziziwa nthawi zonse akamapita akamadzuka mmawa akamakagona aziziwa zonena kuti ndili pano kutumikira mtundu wa Malawi ayina kugwira ntchito nda president yes koma ultimately the goal is kuti Malawi atumikire akhale pabwino. Ngati mwango tipeza kumene some breaking news that has just broken at this hour. Kalata yochokera kwa Secretary of the President and Cabinet Michael Zamba yafika at exactly 4 minutes to 8. Yes. Ndipo ikunena kuti President Dr. Lazarus Chakwera asankha Dr. Michael Bismarck USI kukhala wachiwiri wawo with immediate effect. Mwambo olumbirira vice president uchitika mawalino pachisanu ku nyumba ya malamulo 3 koloko masana. Achite balance bwanji chipani vice president komanso MCP wanda msisi pamene pomwina ndeti tikhoza kubwerekerano chisanso cha malemu achidima. Okay. Nthawi yopanga za boma teni tipangiza boma. Nthawi yopanga za chipani teni tipangiza chipani. Chifukwa nthawi zina ka excitement kamatha kutipweteka maka kufuna moralo ndimene imapweteka anthu ambiri chifukwa choti achipani aja mabwera ndi moralo pena makupopa kupanga even zinthu zinthu zosokonekera koma chifukwa choti anthu achipani amangonkonda mtsogoleri wawo kaya akupanga ndiye pamene pakuyenera kuti asamalise kuti yes ndiya chipani UTM kuli ma differences kumeneko ku UTM ko anthu a UTM I know kuti they are going to heal pakala reconciliation healing process kuti iwo a UTM aziziwadi kuti wanyamula ma interest a UTM komanso pali nthawi ina imene akugwira ntchito za boma akuyenda tazigwira ntchito za boma zimene machisanso chimene mwapereka chabwino kwambiri kuti sometimes ka temptation kofuna kuti ndikome kama tawa makupangisa nokupanga ziganizo zina zimene mwina you are overstepping. That's right. Your marki ngati munthu wako ogwira ntchito wa boma chifukwa choti wakomedwa ndizo za kuchipani funa usangalasa anthu akuchipani ndio matawa mapanga zinthu za kuchipani kugwisa ntchito ma resources za boma. However, knowing ausi ndimene apangirapo zinthu zina mbuyo momene manena papa some of I remember nthawi inaka kuyendera nyumba
kujeniko kunali ku forgotten kuti udali kuti kandi kunyika kandi kuti kumene anachoka kwathawa anthu onse kwauza kuti inu imani pambali ndifuna ndikakumane ndi anthu akukhala nyumba zimezi ndi ndani nyumba za forest kuchikangawa thank you very much you know to show that type kuti I will not be told like kuti anthu andikonzera mupanga chonchi I can be my own man I can use my own brain I can decide I can see things and interpret them kuti no izi ndizi sizikuoneka bwinoyi that is very very important in office imene akulowayi kuti azitha kugwisa ntchito upangiri wawo kumva zinthu ndikupanga zinthu mwafusaso fuso lokuti nde kusangalasa kwa MCP ikhale bwanji abwana sakupita kukasangalasa chibali akupita kukatumikira amalawi ngati chimene mukupangacho chili chosakomera amalawi olo mutachipanga mwa mtundu wanji amalawi sazayamikirapo chifukwa choti mafuna musangalase munthu wina wache ine ndimanena mobweza Brian kuti palibe njira yabwino yopangira chinthu cholakwika ukamapanga chinthu cholakwika olo tachipanga mokoma bwanji the output chimakhala cholakwika basi so that's what you must remember kuti there is no right way of doing a wrong thing pala anthu ena wayana amene samafuna kuti mungatanena kale kuti president ndi wachiwiri wake adzikhala bwino kukhala pa podium aja kumaseka mchere wawo kaya kudya kwawo kumabwera pofuna kuyambalitsa president ndi wachiwiri wake achakwera achite bwanji achilima USI achite bwanji kuti pasakhale kuomba anthu ena ndimene mwanena kale kuti amapita USI to anali anena mwambi kumeneko mwambi wori bwana unena izi zimeje zimabweretsa tension ndi kukayikirana pa ntchito. I wanted you to comment on anthu amene ntchito yawo ndi miseche basi. Ine ndimakhulupirira kunena kuti anthu amiseche pamalo ngati munthu wanzeru maziwa edi ngakhale mu cabinet muti amadziwana kuti wamiseche nduyu wamaboza amadziwana tumene mucha kuti wogwira ntchito kwambiri nduyu othawira nduyu amadziwana. So for me what I would say is chifukwa panopo pakhala anthu ena amene azikayikira kuti amaiko USI angatithandize ndimaona ngati the best thing imene amaiko USI angachite is to perform. Go in office and perform. My critics ayankhula koma kaona kuti chimene mukupanga nchanzeru anthu aja amatembenuka but I think timanena kuti munthu uja anthu amatembenuka okha. As regards ku izizi za miseche ndimaona ngati kuti ndipemphe achakwera komanso ndipemphe iwo ausi kunena kuti limodzi atafuna kuti athese miseche ni mabodza around the cabinet nizotheka. You know how? Wina abwera achakwera tu ukamayankhula atanda ngokutengirani chisoni amati ndemaso amene ausi mena mapangira khosirawa akasali nde iwo ndikuti nthawi omweyo akuyankhulana nda president akumpanga confront munthu uja. Trust me munthu uja sangazapangeso zimene zichi zinazi nchifukwa timachita maleaders nthawi zina amachita kukhala ngati kuti akuthirira fetereza khalidwe wa maboza ni miseche. Koma if you're a serious leader you have no time for gossip. A president amayankhula zakuza kuti zimenezo ena amatha kuimba kumene Kamuzu used to do that. Kamuzu used to do that. Analipo makalata ena amatha kutenga kuti chipembero wandirembera kalata yakuti ujeni wandirembera kalata yakuti kanyama chume. I know I read some of those letters. Kamuzu anachita kunena chinthu chimodzi machikutivuta. These people gossip too much. Aliyense amabwera kuno ndikuzanena zanzake ndichikhalidwe kanga tichatu jaji Malawi mafuna nene kuti office of the vice president atha kuika mbiri ya sopano how amatangereza amati nip it in the bud pamene uone kuti wina wangoyamba pomwepo muonesese zone kuti niyo so sekelera zimenezo okha amasiya amakanena kuseli akamabwera pafupi amanena kuti ausi tupa zimenezo ayi. So it's the responsibility of AUSI, it's the responsibility of the president. Fasimunga siise anthu kupanga maboza anthu onda maboza kale ena so anabadwa choncho. Koma nkhani ndonena kuti inuyo are you willing to participate kapena ayi ngati ngisogoleli muthopereka chisanzo chabwino ngonena kuti panopo sindifuna nena za president. Pano sindifuna nena za vice president anthu ajamasiya nizoteka.
we can only go forward as a people malingana ndi mmene atsogoleri athu a president ndi a vice wawo angatitengere. That's how far we can. Palibe amene angadumphe kuposa mmene atsogoleri athu akuonera. Exactly. Ndimafuna kuti mungauze chani a president komanso ndi a vice yawo tsopano amene akulumbira mawa lino kuti dziko lino we can only develop malingana ndi mmene iwo angalinyamulire. Inu ndine timakamba za atsogoleri amene they made a decision to buy, for example, China. They made a decision kunena kuti titukuke. Singapore. But the people rallied behind atsogoleri amene they made a decision kutukuka. Yes. So ifeyo ngati dziko palibe amene angapitirira chakwera in masomphenya, palibe amene angapitirira usiwa in masomphenya. Alote bwanji za dziko lino timalizire pamene pamadzilo wanu. ndiyankha pamene koma ndibwereraso pang'ono Mufuna mbwere pang'ono? yes Okay. malankhula chunga ndiyambe ndi pamene mwafunsa apa Brian, it's not just making decision imene masintha zinthu. Yeah. When you make that decision you must now implement it. Ifeyo ngati dziko biggest problem yetakhala nayo nzeru tinazo Brian. Timalemba zinthu kuti ukaone zinthu zina zimene zili mashefu mwa anthu amakhasa amaziwaso kuti muli zotani. Tikanangopanga even quarter ya zinthu zimene tinapanga plan bwezi tili patali, so ndife anthu ongolankhula lubwe timangolubwa palibepo siku linake nsogole adapinda manja sheti kuti akuluakulu tikuyamba ntchito ija. Titamaliza zolankhula ma meeting ndi usata 3-4 hours. Ma meetings aja kwa samapanga chilichonse. You can meet as much as you want. Nothing is going to move on the ground until you move it. So titsiye kulankhula talankhula zokwana ivi tangokhala paper nopa osamalankhula nkumangogwira ntchito anthu ayamba kumalankhula anthu aja ntchito zathu ndi zimene zizilankhula. So kwa ineyo chonde let's not start so ma speech ena abwino tipeziso anthu olemba ma speech abwino alipo kale anthu olemba ma speech abwino alemba zinthu zabwino zimathira ma speech. Ausi you don't need munthu kuti azikulemberani zoti anthu aziombera manja ndakatulo miyambi. You don't need that. Can we now go background? Tikapange. A little bit going back because muti tutseka. Fuso munafusa awa kuti angapange bwanji kwa anthu amene amamenyanisa. Ngati mukuziwa kuti anthu azakumenyanisani. Beyond the lookout. Yes, ona. Nkuchita kuziwa kuti anthu azatimenyanisa. Ndezi kama zachitika muzadabwe yeti you knew. Ndikupasa chisanzo chanu ndine. Yeah, please. Inu nisanabwere kuno ndamva mbiri yanu. Hawa makangana ndi awa, awa makangana ndi awa. Mukubwera kachikena. Amene sumutha ise. Amatakatera matali. Amatene ine. Asa. Amene amene nene nani ndikukuyembekezerana atsogoleka. Kuti inu ndine sitiyambana. You understand? So pamakhala mtengo umene munthu umayina ulipire. Kuti zinthu zimene akufuna anthu kuti achakwera ndi ausa atachita kuti ati ase mukunama ife sitiyambana. Ola ndatayi atasonkezera moto kutani. They will not, because they already know kuti zimene akuchita anthuzi izi afuna banga provoke kandika spirit kandika chandi chimene chimapangisa chimene chonse. So Brian, it's possible to choose not kuti musikangana because mmaona ma spaces, you know. Mukaziwana chonchicha inu ndine timayambana bana yakani tu ndulabo olotsuku chifukwa kuti palibe munthu amene amakhala perfect. Sizingatheka. Ine ndizofoka zanga ulizofoka zako. If I concentrate kuzofoka zako I will waste time. I must appreciate what you're able to do and concentrate on that. And as I am building you, you building me. That's right, yeah. That's you understand? That's right. Timapezeka kuti tikuchingirana. Cholimba chako, chofoka changa, cholimba chako. We put together and move forward. And amadabo awatidalikira malire kuti sabata ujeni pano kati kutasaka zingati bati andikena kama zango give ati yakula kututa nthawi sayambana abantu they are just pushing the agenda. Let's push the agenda. Let's move this country forward. Tikamagola tiziziwa kuti ziko lijalirali apa talisuntha lili apo kuti tizikaliona osangolisunta maganizo malingaliro lizisuntha ali pa ground.
Thank you very much. Mwayankhula mwamphamvu kwambiri. Ndigwireni. Mwayankhula mwamphamvu. Pale munthu ndimbusa tu. Nonse. Samaiwala. Ndimafuna muyankhe funso lomwe. Chabwe. Ndimafuna nene kuti nthawi zina asogolera athu malawi kuno amakhala ndi kavuto. Yeah. Kavuto akamakhala ngati nthenda yomafuna kuti wina aliyense awakonde. Usogoleri simpikisano kuti ndikondedwe bwanji. Yeah. Usogoleri umakhala ngati driver amene ufuna kuti unyamule anthu from point A ukafikise point B ndipo akafike bwino. Mpasi muja alipo ena amataonena kuti iponde. Mpasi muja amataena mwino kuti kuona kumene ngati driver. Ukamvera za passenger ukayangana kumbali usokonekera. That's right, yeah. Umanena kuti iweyo ukhale a man of visions ya makamba ukhale ni masomphenya. Ndipo zija makamba za implementation uchite masomphenya ako aja uwakwalilise ochita osati pango yankhula. Then mafuna nene kuti ausi is very easy. Nangasi akhala ngati kuti afuna akondwelesa anthu ku UTM, afuna akondwelesa anthu amene ali very close kwa Chilima, afuna akondwelese kwa anthu akuchipani ku MCP, afuna akondwelese amalawi, afuna akondwelese aliyense malangizo aulere ausi. Nthawi zina kuti mukhale msogoleri wabwino simufuna kuti mukondwelese anthu. Koma pasogolo anthu akamazangana kumbuyo amanena kuti vice president koma Michael USI. Ndiye at the end of the day it's not if a president osana kusankhe no menewo ncholinga chonena kuti kumeneko ndekuti mutisekese tiseke ayi tikafuna kuti tiseke tizikaonera tikuferanji koma apa tifuna kuti tione inu mukuthandiza chakwera kuyendesa bomba tikuferanji amapangabe amapangabe tikuferanji I don't know. Okay. Yeah, koma zisuza amapangabe Amapangabe akapesa nthawi ndi amapangabe amapangabe ndipo amasekesa apitilize kabena asi ndifusolina ina nimeona kuti as long as sizo kuchita disturb vice president telekeze kuti basi ntchito tigwiridwe ku state house kapena ku office ya vice president yukanika voti wo akuvala costume ba stage control aya independent tizanena kuti ya maonjeza koma nthawi zina he loves acting. Yes ndipo is a stress reliever kwa hiyo he should not forget who he is. The Michael USI. A president of South Africa. Yes. Jacob Zuma. I'm a old of Vina. Yeah. I'm a president of Young former president. Yes, a former president. A president of Young Kula. We missed as Young Kula. Kuchula dance. Yeah. But it didn't make him a less president. Yes. So it is balancing act in now. Yeah. On that same point. Yeah. Ziko la America ina ndi president mati Ronald Reagan. Amene anali actor. Okay. Anali actor nditu wa Hollywood. Yes. Apart from that, taonapo nditu ziko ya Ukraine. Iliso ndi munthu amene akuyendesa dziko nditu panopo and he is a war president kwani munthu onena kuti comes from a film industry yeah from acting background ndizoteka munthu wonena kuti wazisuzo ndikuonesa kunena kuti actually there is something we can benefit from art koma ndimafana nene kuti sopano si nthawi ya nthabwala ni nthawi yogwira ntchito anthu they want implementation on the ground tafunesa bwino zonse ena amanena kuti mbomamu kusuntha from point A to B zimatenga nthawi decision making ma approvals tingapindule ndi chani ndi kubwera kwa ausifama ono kuti amachita zinthu mwachangu mene monenera mukunena kuti inu tabwera ndi pambalipa kuti ndifuna zikhala bwanji when I was interviewing him I think a couple of months ago amanena kuti kujeni ku ministry ukakola anthu ena amene akuchita sabotage you know yeah matenga amapanga makala za makala malipana nawo zimabeka kuti ali connected ya makamba kanzi mezo the problem Brian the office yawo is still a delegated office so there is a limit in terms of how much he can influence in terms of decision making. However, that doesn't stop you from continuing to push that kuti mwina zinthu zinazi tinakatha kumapanga mamsanga because akhala ndi khutu pafupi la president mu office mwa president muli a president iwo ndiwo so in that office between the two of them ata kumauzana kuti chimwe isidenti pankensanga you know isidenti pankensanga apa takhalisa apa pada bakafunda pada jiwisaka patentha inde tentisunthire pena komanso mulungu Brian amakupanga trust ndi mwayi this is his time God has trusted him. That's right. Ata ukhala kuti asandi about a year plus zimene angapange 1 year
ndikhoza kupanga define kuti kodi kusogolola dziko ngati iwo aenda bwanji. So you must use this opportunity wisely and carefully. Thank you. Wasomera tapempha Chakwera. Yeah. The success ya USI itengeranso mene achakwera Macross akwapasira. Yeah. Chifukwa bwana wabwino exactly atimenyere macross aziponya ti macross. chifukwa chimwe chingachitike chonena ngasi ndachinyamata wothamanga nthawi zina fa chidwi chofuna kukonza zinthu anthu ena timakambacha amapita amakanena kuti president mwamuona ndi zimene ndimanena zija mwamuona as a country how do we manage tipemphe asogolere notice asogolere tipemphe achakwera chonde. This is an opportunity for you to show your leadership as well. And how sometimes you show leadership is pamene mukumpasa mwayi munthu wachiwiri wanu kuti aonese nzeru ndi mphamvu zake. Komanso pena you show trust. Anthu amatha kuona kuti koma a president sanga mpange trust zitingakamba kuti olopa nsonkhano una kuti vice president osayankhula ukatsuka mkamwa ba. Yes. So zizioneka ndithuona kodi zimene zidakhala bwa ndimene wakukenya amatsuka mkamwa. Inde wakukenya wakuzambia amatsuka mkamwa. President vice president sungawa ndizowezi zonena zonena kuti akubela nishai mambuyo mukutoko zimachitika yes timaona vice president amene amazusa president kuti ankule akakhala kuti aliko yeah mmene zinasinthira pakatipa god knows why koma you cannot have msonkhano kuti ndiye pali a vice president pomwepo ndi minister nduna sisimuoneka bwino alichifa ndunayo ndi line minister wazimezi kuchitika pamene kokobe koma in terms of amarejeni wakukenya ndimakonda it's a classic of course khanga nawonso akhanga amafuna kukhanga kusempana choncho koma rigeji amati rigeji kachagwa amatsuka mkamwa ndithu masonkhano muno bwino amatsuka basi muno bwino memunenera muri usuka mkamwa chimene mathandauza nchonena kuti mmene zimene zimachitika khale pa nsonkhano paja anthu amaona ndi amaona anthu awa ali limodzi kapena sali limodzi tipemphe achakwera give full support kwa Michael USI. Yes. Mawano omaliza inu bambo ndevu zamwayi iyi tamalizirayi ndiofunikira kwambiri mukumbukira siku inake tinkakamba pano kuti pamene tikumakamba kuti Yosefa anali katswiri kwa Igupto tisamayi wali Farao. Can you say that again? Tikamakamba za Yosefa kuti Yosefa anali katswiri adatandauzira maloto wa Farao anamusankha kukhala prime minister tisamayi wali kuti Farao amazuwa zambiri za Yosefa kuti uyu si wako Egypt kuno kupita kubwera uyu kakangana na mizira zotani sana angane zimene zozo anayangana kuthekera kwake kumene anali nako pamene popo. So kuti munthu ashayine you need to have a conducive environment. You know timacross timanena chiti pempho kwa Chakwera mpaseni macross amwetse Michael nyamatayo akamamwetsa tizigoli kuti andazikunamiza nenda kuti yayi 20 kodi inu akulandani chisanzo mmene tachitira kava maliro malemu Chilima muja shaini si auja shaini rundi yako koma mwenda ndi maliro jo ndingwindino ndika ngete damya kodi mwapeteka limeje yes ayi ndungonena kuti but that's a brilliant example ya kupatsirana because ntsogolere sumanena kuti ndiwale ndine inu mwanena kuti banda pita mukagwira ntchito in fact you made that decision this anthu amanena kuti kuli mwakafika ulino mwenthawe omwe banda kagwire ndege mutachoka pano kagwira ndege kagwire ndege mupita kulilongo follow kolo kwene nali kulilongo mwapeza sinali mose that's leadership sikuti owala ndikhala ine andi panthawi so ndipalibe zowala but I'm just saying kunena kuti ndigwirizana nanu kunena kuti kupatsirana macross chichama chabwino amene waima pabwino kuti amene akhoza kumwetsa sonosa kamira kuti kumwetsa ndeka kuli achipani tu kama so macrossiwo ufati tuluke mbomba sokole sungapite kuli konse ayi ngatheke sungapite kuli konse ayi ndithu no but I'm sure koma amene amayambitsa ndi amene uno bwana ati mukangosira uyu akulandani mpano akambirana ndi anthu amene nakulandiriza ayi ndithu ndamaliza ndithu okay timalizireni ayi tikuwafunira zonse zabwino a Michael USI komanso tikuwafunira zabwino onse amene atagwire nawo ntchito chifukwa chinanso ukalowa mu office anthu amene umasankha kuti ugwire nawo ntchito ndaba mapanga mata chonde a Michael USI
anthu amene umawasankha Yeah. kuti ugwire nawo ntchito amatha kuthandiza kugwa kapena kuti upambane. Yeah. Sono ausiwo akhaso ndi anthu. Yeah. Ndipemphe sankhani anthu osakoti kuti uyu nali limodzi kwakuti ayi sankhani anthu onena kuti akuthandizani kuti mukwanirise masomphenya audindo amene Mulungu wakupasani. Malemu achilima anali ndi anyamata amene akhala nawo nthawi yayitali. I think sitingamalize tisadayika imeneyo. Mundilole ino station manager 5 more minutes. Anyamata amene akhala nawo nthawi yayitali. Ena zaka 10, ena zaka 80. Kodi achakwera sanga atole anyamata aja. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu. Mungalangeza zotani. I don't know kuti amakhala kugwira ntchito matemu Zotani. Yeah, that's right. Yeah. Engagement yawo inali bwanji. Komano ngati ali kuti adali ogwira ntchito mboma ndikukhulupirira kuti ali na kukhala safe. Koma ngati adali kuti mwina amagwira kuti yes zimene zozo ndiye kuti yes ndu so kuti ninganene bwanji. Komano I think pakuena kukhala consideration. Yeah. Considering kuti anthuwo akuena kukhala pa ntchito. Kuti azisamalira abale yawo ndi mtengo waduka mthuzi wachoka anthu amakhali padzuwa. So pamene popo yes mosatira malamulo I think pakhoza kukhala kuti kodi anthu angathandize bwanji. Yes, I think that's what I can say. Your last thought for tonight, Wayana Chunga. Kapena manena kale? Ayi mawanga omaliza ngasitu kumango kubwereza kuti omaliza koma wawa mwina ikhale pemphero. Malawi muno ndimuona ngati chinthu chimodzinso chonena kuti sitimatha kumvesa kufunikira kumapempherera atsogoleri athu. Yeah. Umalephera ndithu kampani mwina yochepa koma upeze kuti mutu kumawawa ukamweruka ukuyang'anira anthu 15-20 ndi kumanena kuti taganizana tutakhala kuti ukuyang'anira dziko lonse tangoganizana mezi zinachitikira apa za ngozi zicha kuti anthu asogolera dziko lino mitu kuti mapweteka motani. Ndimaona ngati kuti nthawi zina asogolera chatimango aponya kusogoloko kumanena kuti tikuone utani. Koma nthawi zina it's important for us to be able to say, you know what, mwina timasiyana zina ndi zina zokhulupirira kapena so zina zochitika koma we wish this man know the best. Ambuye mtetezeni, ambuye guide this man. Chifukwa kupambana kwa ausi ndikupambana kwa tonse ngati Malawi. Ndi mawu amenewo Mulungu adalitse Malawi. Mwina kapena mukhoza kuchabulangeni. Ayankhula bwino kwambiri. Palikaja tidakunza mwansanga. Adakaponya ndimangofuna kuti mwina tulankhula kali sound taponya. In fact, can you just in a lighter moment tafotokozani kuti kamene kadakapanga bwanji kapena msayankhule. Okay, so tinene Wayana? Yani nani? Okay, so mene timamva mayina amachuli. Yeah. Kuti kuzokhala uyu kazakhala uyu tidali busy. Yeah. Ali yese kumpangira kachekati. Kuti takhala kuti yagwirawa. Yeah. Tisachite kuchedwa. Ndimene mapangira ma media house. So tinatoti ina sitiza udeka. Mota anthu ena tinakupangira ti ma video tano. Mayina anu amutani. Ndipo mayina sitingachule. Sitingachule koma tula pano Laos. Ati ma video to tinali tapanga ndikali. Kuti mina ngati akhozosankha hakuti. Ka video ka uti mene. Kapena maninga ndimene zimamvekera. Ndeka video kamene Malawi aonere padakali pano. Ndi akaka kamene kapambana anu kakhonza ndika Michael Usi. Tipo nyakamene kena kuti dzatse. Malomwa ife tonse kuno managing director Bambo Leonard Chikaja komanso board ya Times ma managers yathu ndi ife tonse tiwafunire zabwino Dr. Michael Usi. Ndipo tiye tilemekeze
zimene a president because this is his prerogative. Yes. A president asankha amayiko usi tentonse tathandize amayiko usi kuti atikhalire vice president wabwino kulumbiritsa mkwamawa ndiye kuti mama mwina ena yamba kale pa masaluni kukonza timasuti madresi tiona zipewa mawa tiona madresi masuti mawa ndiye malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre ine dzina langa ndi Brian Banda kukuyamikani pokhala nafe mwina ena mwangotipeza kumene muti kodi kuchitika chiyani ku Malawi. President Chakwera madzulo wano asankha Michael Usi kukhala vice president wathu wa dziko lino amene atifikitse ku September 2025. Ndipo pano takamba zambiri utengeni uphungu. We all wish this country well. Tonsefe timafuna kuti dziko lino lichite bwino. Andi kupambana kwa atsogoleri athu kukhozanso kukhala kupambana kwa dziko. Nditamaliza choncho ndiye ndamaliza bwino. Ndamaliza bwino kwabiri. Ndamaliza bwino re. Ife the Our Times Television on this network. The news comes first. Wishing you the very best of the evening and shalom.